Иннӕ риссаг фарста ӕхсӕнадон транспорт йӕ куыст куыд кӕны, уый. Ӕмӕ кӕд ацы хабармӕ цӕстдарӕн къамис йӕ хъус дары, уӕддӕр йӕхи фӕнд чи тӕры, шофыртӕй ахӕмтӕ дӕр разыны. Михайловскы хъӕуы маршруткӕтӕ кӕй куыд фӕнды, афтӕ сыффыт кӕнынц. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ. Бӕлццӕттӕн та сӕ ахуыры ӕмӕ куысты бынӕттӕм афоныл сӕ бон бахӕццӕ кӕнын нӕу. Ныр фарста алыг кӕныныл кусын райдыдтой. Куыд, уый радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Михайловскы хъӕуы ӕхсӕнадон транспорты фарста риссаг у, цӕрджытӕн сӕ зӕрдӕ баризы. Уӕлдай тыхст скодтой, маршруткӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕй хъӕуы, уый. Цалынмӕ бӕлцӕттӕй байдзаг уа, уӕдмӕ йӕ бынатӕй дӕр нӕ фенкъуысдзӕн. Уӕдмӕ чи рӕджытӕ кӕнгӕйӕ фистӕгӕй араст вӕййы, чи та йӕ фӕстаг капекк таксийӕн радты. Алы бон дӕр маршруткӕ фӕцӕуӕм, фӕлӕ сбадӕн тынг зын вӕййы, уый тыххӕй ӕмӕ йедзаг вӕййынц. Ӕмӕ маршруткӕтӕ нӕ фӕуромынц. Ныр та уыдзӕн афтӕ, 160 маршруткӕ алы 6-7 минуты цӕудзӕн йӕ фӕндагыл фӕткмӕ гӕсгӕ. Шофыртӕ-иу сӕ куыст райдайдзысты райсом авд сахатыл. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма ивдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Цы ног маршруткӕтӕ дзы фӕзынд, уыдонмӕ лӕмбынӕг сӕ цӕст дардзысты. Афтӕмӕй бӕрӕг уыдзӕн ног фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыд кусынц, уый. Райсом нӕ маршрутный сеть чи у, уый хуыздӕр уыдзӕни, кусдзӕни графиктӕм гӕсгӕ. Графиктӕ конд сты ӕмӕ уыцы графикты астӕу уыдзӕни 6-7 минуты, кӕцы кӕцытӕ цӕудзысты уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ райсомы бон нӕ маршрут кусдзӕни хуыздӕр. Ӕхсӕнадон транспорт куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ кусы, уымӕй ӕрмӕст Михайловскы цӕрджытӕ нӕ хъизӕмар кӕнынц. Алы хъӕуы дӕр уыцы фарста лыггӕнинаг у. Ныфс дӕттынц профилон ведомствойы, сӕ бон куыд уа, афтӕ къӕрцхъусдӕр уыдзысты. Гогаты Марат, Томайты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.